โยมชื่ออะไรWhat's your name? My name is Nadun. Nadun? Yes. Nadun. ชื่อแค่อับดุลNadun. ว่าไง Do you any question? Yeah, I would like to know about Anapanasati. Can you hear me? ได้ยิน Okay. I would like to know about Anapanasati. When we focusing on the breath, at some point it's getting so subtle, and there's a point that we might even we are not it's less noticeable. So I would like to know how to proceed further in that point. แปลพอฝึกมาอานาปานสติรู้ลมหายใจเขาออกอะไรเจ้าค่ะก็อยากจะทราบเกี่ยวกับอานาปานสติเจ้าค่ะบางครั้งที่จิตใจวุ่นวายก็ใช้อานาปานสติเจ้าค่ะแล้วก็เขาถามว่าบางครั้งจะรู้สึกว่าลมหายใจมันเบาจนแทบไม่รู้สึกขอคำแนะนำจากหลวงตาเจ้าค่ะคือของโยมเนี่ยเวลาโยมรู้ลมหายใจเขาออกรู้ลมหายใจก็ออกรู้ไปก็รู้ไปตามความเป็นจริงเนี่ยลมหายใจทุกปัจจุบันเนี่ยคือลมหายใจออกยาวก็รู้ว่าลมหายใจออกยาวก็แค่รับรู้รับทราบอย่าไปแทรกแซงกดข่มบังคับหรืออยากให้เขาเป็นไปอย่างไรก็คือรับรู้ตามความเป็นจริงทุกปัจจุบันลมหายใจออกยาวก็รู้ว่าลมหายใจออกยาวลมหายใจออกสั้นก็รู้ว่าลมหายใจออกสั้นลมหายใจเข้ายาวก็รู้ลมหายใจเข้ายาวลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ลมหายใจเข้าสั้นลมหายใจออกหยาบปานกลางเบาละเอียดจนกระทั่งไม่มีลมหายใจก็รู้ว่าเนี่ยลมหายใจหยาบปานกลางละเอียดไม่มีลมหายใจตามความเป็นจริงอย่างไรก็อย่างนั้นเลยทั้งเข้าและออกให้รับรู้ไปอย่างเนี้ยอยากให้สติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวพร้อมรู้ลมหายใจเข้าออกอย่าให้ขาดวรรคขาดตอนแต่ที่เขาพลาดไปเขาพลาดไปคือเขาปฏิบัติผิดก็คือว่าเมื่อเวลามันพอเขารู้ลมหายใจแล้วพอมันสงบมันนิ่งหรือมันเบาเขาจะมีตัวไปจับเป็นความจริงมันเป็นอัตตาตัวตนด้วยอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานไปจับมีตัวเนี่ยไปจับความนิ่งความเบาสบายแล้วก็ค่อยๆนั่งหลับสับประงกคอหักมันไม่มีปัญญาเรียกว่าสติขาดสมาธิขาดปัญญาขาดความจริงต้องรู้ไว้แล้วก็พอมันเบาพอรู้แล้วร่างกายเนี่ยเบาหรือไม่เบามันจิตใจมันเบาหรือสบายไม่สบายได้แต่แค่รับรู้รับทราบตามความเป็นจริงทั้งลมหายใจและร่างกายเบาจิตเบาหรือไม่เบาอย่างไรก็ตามรับรู้ตามความเป็นจริงอย่ากดข่มบังคับอย่าอยากให้เขาเป็นไปยังไงพอมันเบามันนิ่งแล้วก็ไปจับแช่มันก็คอหลับสับประงกแต่พอเขาปฏิบัติไม่ได้อย่างใจพอมันไม่ได้อย่างใจเขาก็จะหงุดหงิดนี่คือข้อผิดพลาดเขาไม่ใช่รับรู้ตามความเป็นจริงรับรู้ตามความเป็นจริงคือการปฏิบัติเพื่อการเรียนรู้ว่าทั้งร่างกายทั้งลมหายใจเขาออกทั้งร่างกายทั้งเวทนาในร่างกายจิตใจเขาเนี่ยแล้วก็ไอ้จิตที่เป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่เที่ยงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่คงที่ให้ยึดมั่นถือมั่นได้มันไม่ใช่เป็นตัวเราของเรามันเป็นทุกข์มันไม่ใช่เป็นสุขเพื่อเรียนรู้ความจริงกล่าวขอโอกาสเจ้าค่ะ so Nadun please allow me to translate you asked about Anapanasati right you practice by focusing on your breath is that correct breath in and breath out right Luangta recommendation for you is you should observe no matter what happened the way it is you breathe in long hair short hair breathe out long hair short hair just the way it is knowing just the way it is but thing is the problem is normally we have a desire to have perfect breath or perfect concentration it's not like accept the way it is sorry you get what I said can you come again you just accept the breath the way it is no matter what come up in your mind yes no matter how long the breath is no matter how short the breath is it doesn't matter just know it the way it is but the problem is we have some design
to have perfect concentration. You know what I mean? Yeah. It's not like we accept the way it is. We have some maybe concept or ideal of concentration, something like that. So it's not like that. Just knowing the way it is. And one problem that occurs to every practitioner when you follow the breath for a period of time, you start to feel like it's very light, right? Yes. Like a feather, right? From that moment, there's suddenly a sense of self that caught or get caught in the light feeling suddenly. You know what I mean? Yes. And stay in that light feeling. That is atta. The way it is the right way. It should be like accept the way it is. There is no atta to get caught or holding on or attached to the light, that light feeling. Just feel with the flow, no matter what. Because the purpose of anapanasati, it's like just study what really happened, study what is the truth of that moment. If we have desire to control things, we don't learn anything from that. We don't learn anicca, dukkha, anatta. We don't learn that it impermanent. It's subject to suffer, right? We don't learn it not self in that. Just accept the way it is. Just knowing, and know atta to hold on any feeling that occur. No matter feeling that occur, just come and gone. It licenses the way it is. Yeah. เข้าใจไม่เข้าใจไงแล้วก็ให้ซักได้เต็มที่ Do you understand what? Do you understand the concept? You can have any question as much as one. อย่าเก็บความสงสัยแม้แต่น้อยหนึ่งไปศรีลังกา Don't keep your hesitation. Don't keep your answer back to Sri Lanka. So honestly, I would like practice more and try out more. I would like to practice more and try out more. And thank you very much for the solution and the explanation. ไอ้ที่เขาฟังเนี่ยเขาเห็นข้อผิดพลาดตรงนี้ไหม Do you see any flaw from his answer? Do you see what is a flaw in your practice? Usually I start with focusing on the breath from here to here, and the flow again. And when I concentrate on this for some time, I can focus on a single point somewhere around here, and then I watch for a long time. Then eventually it gets so subtle and peaceful. So how about the answer from Luangta that talk about the practice? Do you see the flaw or the pitfall from your previous practice? Yes, I found some. I understood some the change I should do to my practice. So it's really helpful. I would like to try out and practice and to apply with my method. I mean, to practice this. เขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาอยากจะกลับไปฝึกให้มากกว่านี้ค่ะอ้อมก็เลยถามเขาว่าแล้วเขาเข้าใจไหมว่าสิ่งที่หลวงตาสอนนะเขาเห็นไหมว่าข้อผิดพลาดของการฝึกเขาคืออะไรเขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาจะเฝ้าดูการลมหายใจอะค่ะเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของมันก็จะกลับไปฝึกแบบนี้ค่ะไม่ใช่เขาเข้าใจเข้าใจคัดเคลื่อน Still not correct? Yes. พระอาจารย์มัก And before Luangta was explaining when your breath gets subtler and subtler, he saw your mistake, so to say, is when it gets more and more subtle. There's like a self who attaches to it, that experience, like that peace and subtleness, and you get lost in it, and then you even fall asleep. So maybe have you ever experienced when you get like very subtle,
and when you feel like you lose the breath, that you maybe, your posture is not straight anymore and kind of like sleepy. I don't feel like sleepy, but I think the concentration flow is not strong, so the continuity is maybe I'm struggling. Like to he maintain. said, when it gets subtle, like you lose your mindfulness. No, actually, when it gets so subtle, I'm trying to so it's very difficult to find the point breath that is so subtle that I can't identify it. Actually, I can identify, but I have to make an effort. I have to make an effort to identify that. Yeah, and that was the other thing he saw, like a common mistake of practitioners is that they try to do something. Like you try to find it, you try to touch it, and you think you have to find something. Like you're not just observing as it is, but you try to create a certain experience, or you try to find a certain experience you have heard about, and not kind of manipulate your experience. Like it's subtle, but you want to feel it. You feel you lose it, but you want to be mindful or stay in touch with it. And when it's not going according to your wanting or desire or aim, then you feel like agitate. Like these two things. Like he saw, Yeah. and then he asked. Was his so while explaining this phenomena, could you see, or while she was translating, could you see like a fault of your practice, or could you recognize yourself? Oh yeah, that's what I'm doing wrong, or was this explanation or instruction something you can't connect with or can't make sense out of it? Actually, I got some points that I have to apply to and practice further. Like if I practice further, like I think I might be that maybe I'm like trying too hard at some point. I have to let it go in the natural flow. Yes. So this was like the beginning, like Luangta said, however your breath is, long or short or subtle or rough, just notice it as it is. And also notice when you want to change the experience. Like when you start to interfere. And that's the start of wrong practice, because then there's a self getting involved with the natural experience. Yes. So your duty is just observe what is happening right here, right now, however it is, and observe your reaction towards that experience. Like you not like it, you like it, you want to change it or not want to change it, you get lost in it or your mind wanders away. Like just observe however it is. Like the experience as well, your reaction towards it. Yes. And he said like mostly, or it's difficult to say, he felt like the state you experience is when it gets subtler and subtler, like you kind of lose contact to it, and you, like the brightness is gone and the clarity and kind of, that's a sign of sleepiness. When the clarity is gone, like you said, you can't feel it, you don't know where it is, and you try to keep in touch with it, and like there's activity, there's a self getting involved in the experience or in the meditation, and that's where the wrong practice starts, because right view is there's no self, and that's now you are doing something, like the you gets involved. And that's like where you stop observing and stop learning. Okay, yeah, understood. Because we just observe in order to learn. And we practice just observing, but that's not what we usually do. We interfere. Yes. ช่วยแปลด้วยดิtranslate ด้วย translate แค่พยายามอธิบายสิ่งที่หลวงตาได้อธิบายสำหรับแล้วเขาเข้าใจไหม
อธิบายไงพยายามอธิบายยังไงจะได้รู้ว่าพระอาจารย์มาร์คพยายามอธิบายไงสรุปก็พระอาจารย์มาอธิบายในส่วนของรายละเอียดที่หลวงตาอธิบายให้คุณณดุลฟังเจ้าค่ะพระอาจารย์มาร์คพยายามจะชี้ว่าสิ่งที่เขาเข้าใจผิดตอนนี้ค่ะคือเขาเข้าใจว่าเขาบอกว่าปัญหาเขาตอนนี้คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปเอาโฟกัสตรงจุดไหนของลมหายใจดีพระอาจารย์ก็เลยอธิบายเรื่องสัมมาทิฏฐิให้ฟังเจ้าค่ะว่าจริงๆมันเป็นแค่ผู้สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นแบบที่มันเป็นเจ้าค่ะไม่ใช่ว่าจะต้องแบบจะให้มันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนั้นเจ้าค่ะเพราะว่าถ้ามีตัวตนที่เข้าไปอินเทอร์เฟียร์ที่อยู่ที่ตั้งก็จะมีตัวตนแต่ยึดแล้วก็จะเกิดปัญหาง่วงซึมดูดเข้าไปโดนดูดเข้าไปเจ้าค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการง่วงแต่ว่าเขาจะมีปัญหาอื่นพระอาจารย์มาก็พยายามจะอธิบายว่าอาจจะอธิบายให้เขาฟังบอกว่าเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้เห็นสิ่งเดียวแบบเห็นแบบเดียวกับเราเจ้าค่ะมันยังยึดถืออยู่ว่าจะต้องเป็นแบบนี้คือมันจะเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้ก็กำลังพูดก่อนที่เข้ามาเนี่ยก็กำลังพูดกันเรื่องนี้อยู่พอดีแม้แต่ลูกศิษย์ลูกตาที่อยู่ที่นี่อย่างเมื่อกี้ลูกศิษย์ที่ออกมาพูดหน้าห้องเมื่อกี้ทั้งงัดแล้วก็เบสเนี่ยแล้วก็โยมที่นั่งฟังอยู่เนี่ยยังเข้าใจเหมือนโยมเนี่ยเข้าใจผิดเหมือนโยมเลยเข้าใจผิดแล้วก็ยังคิดว่าตัวเองเข้าใจถูกคือเข้าใจว่าเนี่ยคืออารมณ์สมาธิแล้วพยายามพอรู้ลมหายใจเข้าออกหรือบริกรรมว่าพุทโธพุทโธหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือลมหายใจเข้าออกพอรู้เสร็จมันยิ่งเบามันยิ่งเงียบมันยิ่งว่างแล้วมันก็โดนไปจับตรงนั้นว่าเนี่ยคือใช่เลยเป็นสมาธินี่คือใช่เลยคืออารมณ์สมาธิพอใช่แค่นั้นนะมันดูดเลยมันดูดเพราะเราเข้าใจว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นสมาธิความรับรู้ตามความเป็นจริงของลมหายใจเขาออกคือกายเครื่องปรุงแต่งกายเนี่ยให้เห็นเป็นนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงยึดถือไม่ได้มันก็เลยค่อยๆทิ้งละทิ้งความรู้เข้าใจสัจธรรมนี้ไปแล้วเข้าใจผิดว่าไอ้เบาว่างนิ่งเฉยเงียบเนี่ยคืออารมณ์สมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิก็ค่อยๆดูดเข้าไปแล้วไปจับไปยึดโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็โดนดูดไปไม่รู้ตัวแล้วก็พอรู้สึกตัวมันคนหลับสงบแล้วก็พอรู้สึกตัวเนี่ยมันก็ไม่เห็นอีกว่าพอรู้สึกตัวมาไอ้ผู้ที่รู้สึกตัวเนี่ยมันก็พูดอะไรอยู่ในใจคิดนึกถึงตอนปรุงแต่งพูดอะไรอยู่ในใจเหมือนคนบ้ามีความพยายามยังไงก็ตามพยายามดิ้นรนค้นหาพยายามวิเคราะห์พยายามให้รู้ไม่ให้หลงพยายามให้รู้ไม่ให้หลงมันก็กลายเป็นไอ้ตัวทุกข์มาอยู่ที่ไอ้ตัวพยายามไอ้ตัวที่รู้ก็ไม่เห็นอีกแล้วก็มันก็จะมาหงุดหงิดมีความพยายามอยู่ในตัวปรุงแต่งอยู่ในตัวผู้รู้เนี่ยแล้วเสร็จแล้วมันก็จะจับอารมณ์สมาธิได้พอสมาธิมันเคลื่อนไม่ได้ก็โมโหหงุดหงิดมันก็จะวนเล่นงูกินหางแบบนี้คือได้อย่างใจก็ไปจับไม่ได้อย่างใจก็หงุดหงิดแล้วก็พยายามจะให้มันกลับมาให้นิ่งให้เฉยให้เป็นให้ได้เนี่ยคือยังเข้าใจผิดหลายคนในที่นี้ก็ยังเข้าใจผิดงัดก็ยังเข้าใจผิดเพราะว่าเวลาฟังธรรมหลวงตาปุ๊บก็เข้าสมาธิหลับตาฟังแล้วก็โดนดูดเข้าไปในอารมณ์ที่นิ่งแล้วก็ฟังธรรมเริ่มไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วสุดท้ายจนบัดเนี้ยนานจะเป็นปีเลยแล้วก็ยังฟังธรรมไม่รู้เรื่องเพราะว่าเข้าใจว่าฟังด้วยแล้วก็เป็นสมาธิฟังธรรมจะอะไรเป็นสมาธิแล้วก็โดนดูดเข้าไปในอารมณ์แต่อันนั้นเนี่ยมันเป็นมิจฉาสมาธิไม่ใช่สัมมาสมาธิมันอยู่ที่ว่ารับรู้ทุกอย่างทั้งกายเวทนาจิตธรรมรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสผลตภะธรรมารมณ์อายตนะภายนอก6เนี่ยได้แต่สักแต่ว่ารับรู้ไม่ยึดไม่ติดไปไม่หลงไปแล้วไม่ไปกดบังคับหรือไปบังคับตัวเองไม่ให้หลงติดไป1ไม่หลงติดไปรับรู้แล้วไม่หลงติดไป2ไม่ไปกดข่มบังคับแทรกแซงที่ลนผักใส3ไม่หนีประโยชน์นิ่งเฉยว่างเปล่าเบาสบายหนีรับรู้เขาตามความเป็นจริงว่าทั้งกายเวทนาจิตธรรมในร่างกายจิตใจเราเนี่ยมันเป็นนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงไม่มีอะไรเรายึดมั่นถือมั่นได้เห็นแต่ความไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่เป็นความสุขมันเป็นความทุกข์เราอย่าพอมันนั่งแล้วเจ็บขาเจ็บตะปุ่มแล้วก็พอพลิกร่างกายหน่อยมันก็รู้สึกเป็นสุขอย่างเงี้ยมันก็หนีไปเรื่อยๆมันไม่เห็นว่าเป็นทุกข์สักทีมันก็เลยมองไม่เห็นเป็นความทุกข์อย่างเนี้ยการเรียนรู้ความจริงอันนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อให้สิ้นยึดแล้วไม่มีผู้ยึดมันก็ไม่มีผู้ทุกข์ภาษาสมมุติเรียกว่านิพพานทุกปัจจุบันขณะเรื่อยไปแต่เนี้ยเขาเนี่ยปฏิบัติโดยมีความแทรกแซงก็จับอารมณ์สมาธิในปัจจุบันเข้าใจว่านี่เป็นอารมณ์สมาธิปัจจุบันแล้วคาดหมายสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตมันหลงเนี่ยน้ำพึ่งก็เป็นที่พยายามเมื่อวานนี่พยายามพูดอยู่เลยเห็นอยู่แล้วพยายามที่จะชี้แนะตัวนี้แต่ก็ยังไม่เห็นตัวเองที่ว่าพอนั่งแล้วก็นั่ง
แล้วพอเริ่มจิตมันเริ่มเป็นอารมณ์สมาธิหน่อยก็เข้าไปจับแหละคือเริ่มเข้าไปจับในอารมณ์สมาธิโดยไม่รู้ตัวแล้วก็แต่เข้าใจว่าเพราะว่าอะไรเข้าใจว่านี่มันเป็นสัมมาสมาธิแล้วก็โดนดูข้างในก็ทำอย่างเงี้ยมันผิดทั้งคู่นะมันไอ้ตรงนี้ก็ไม่ใช่อารมณ์สมาธิไอ้ที่มันขึ้นมานี่ก็ไม่มีสติมันฟุ้งซ่านอยู่นี่มันจะเอาให้ได้เป็นข้างในอ่ะบ่นเหมือนคนบ้าอยู่เนี่ยยังไม่รู้ตัวเนี่ยก็ยังผิดอยู่ที่นี่ก็ยังผิดเนี่ยนี่เขาไม่เห็นตัวเองอ่ะเขาเลยไม่เข้าใจอ้าวพระอาจารย์มาจะอธิบายเขา So I try to summarize what he said. He talked very long, so forgive me if I forget something, and the nun will also help. So, in conclusion, like he said, many people here practice in the same wrong way because they not understand what samadhi really means. Like there's a difference between correct samadhi and wrong samadhi. So they think when it gets subtle and then like empty, they attach to that subtleness and emptiness and get lost in it and totally forget the breath. Like totally forget the object they actually want to observe and see the nature of. Like we want to observe the breath in order to see anicca, dukkha, anatta, and not get attached to some kind of state like emptiness or peace or anything, because there's not the attachment is not at the the aim of meditation is to understand these five aggregates, to see the nature of these five aggregates, and not get lost in some subtle states. So when people practice, it gets subtler and subtler and subtler, and they get lost in that state and attach to it, and then maybe like drift off, and then maybe like sati comes back, like what you said, you lose it, and then you try to readjust yourself, you try to start again to find the breath again because you lost the breath. Then inside you try to understand, or you talk inside how to do it properly, what you should do and what you should adjust. Like you also don't notice like this inner commentator, this inner that inner voice which is constantly talking. Like either you're lost, like kind of totally lose mindfulness, or when you then catch yourself again, like then start like getting lost in this inner voice, like in this self, and this constantly like analyzing and adjusting and manipulating and trying to reach a certain aim you have in your mind, and arrange reality according to your expectations or idea or whatever. So he said this is a very common mistake, that people get lost in certain states and misperceive this as the aim or the goal of meditation, like this temporary peace and emptiness, and think that's the successful thing, and they just like get stuck there for eternity, and they not that's not the way to lose attachment towards the five aggregates. She has some other point. One thing I think is very important is about if no self, if there is no you to attach to anything, there is no suffering, right? If state of mind just let it fall, so there is no self to attach or clinging to anything. You have no aim in the future, no aim for result in the future. You have no suffer. Is that correct? Yeah. I think that's the point. Okay. So another thing he's stressing very much, like people start wrong, like start with what is called micchaditthi, start with a self who tries to attain something in the future. And if the start is wrong, everything what is behind the start is wrong. And so you want to experience or attain something. That's wrong start, wrong practice. And the right practice is seeing that wanting, seeing that self, like this crazy guy inside
who always like hungry for something and want something and change something, manipulate something, gets lost in things, to see that. Because if you have to understand, whatever you think like the happiness is in the future, when that happiness arises in the present, like what the Buddha said, what has the nature to arise has the nature to pass. So that can't be the refuge you are looking for. But that's just like, yeah. Do you understand? Do you understand? Yes. Something?